Rose Mulwa, ũla ũkwĩtya ũngavana wa kaũnti ya Masakũ. Twĩ nake Stephen Wambua, na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kya Kangundo, na twĩ nake Kevin Mutie Nyamai, nake eĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kya Thika Town, onthe me ungu wa kyama kya ELP. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ methĩwa maitũelesya katĩ wa maũndũ ala mekwenda kwĩka mwene nthĩ wa Masakũ, mwene nthĩ wa Kangundo, na mwene nthĩ wa Thika. Na ĩndĩ naũthokya tũatĩanĩe ĩmwe nginya mũthya. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook, twĩ live nĩ Mũtongoi TV. Tũma ũtũmane mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ itũ, ũtũmane mũkuvĩ 33915. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Na ĩndĩ nĩenda twambĩsye vaya ngalĩkonĩ o vaya vasa, kethya mũsyaĩĩsya ũmũtavye masyĩtwa maku nĩ kenda tũendee. Asanti, Mũtongoi TV. Nĩtawa Kevin Mutie wa Nyamai. Numĩte Thika, nĩũngamĩte kĩvĩla kya ũmbunge wa Thika Town, nĩ Kiambu County. Yes. Madam Rose? Asante, Mũtongoi TV. Kwa masyĩtwa nĩtawa Rose Mulwa, ninye party leader wa Empowerment and Liberation Party, na nĩtya kĩvĩla kya ngavana vaa Masakũ County. Stephen. Asante, Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mũtukũ wa Mbua, nĩtya kĩvĩla kya MP Kangundo, nthĩnĩ wa Machakos County. Karibuni sana. Ĩndĩ mwĩathokya kenda tũtwaĩsye ũneenany'a ũũ. Na o ũndũ twambĩsya vaya, nenda twambĩsye vaya vasa, twambĩĩe naku Kelvin. Nĩ kyaũ ũtonya kũweta ũkwenda kwĩka mwene nthĩ wa Thika ũkwona mũyumbe ũla wĩkalĩle kĩvĩla kyu kwa oyu atekĩte mwene nthĩ wa kĩlio kya Thika Town? Asante sana Faith, nũndũ wa kũtũthokya. Na nĩasya ũtongoi umaa kwa Ngai. Na kĩndũ kĩla kĩvo nĩthĩĩtwe nĩ mũndũ wa Thika myaka mingĩ. Nĩthĩĩtwe nĩ Thika nĩsomethya ta mwalimũ wa University Mount Kenya. Na nĩnzomethetye university ingĩ mbingĩ ta Karatina University, nĩnzomethetye Technical University of Nairobi, of Kenya, ĩla yaĩ formerly Kenya Polytechnic, na universities mbingĩ. Kwoou ũtũĩka wakwa mwingĩ wĩ katika kĩsomo. Na nĩ katika Thika myaka ĩsu nĩkalĩte for almost 10 years now plus. Nĩnonete vena gap ya kĩndũ kĩtawa development. Na development yĩnĩthĩaa mũndũ wĩna muscles, it is ideas. Na ideas isu nĩsyo nĩnasyo kuma class-inĩ ta mwalimũ wa university. Nũndũ nĩthĩĩtwe nĩ mwalimũ as a lecturer, as a head of department kwa syana mbingĩ. Na nĩona vena gap nene. Mũndũ ũla ũnũngamĩte kĩvĩla kya MP Thika, etawa Engineer Jango, nĩ neighbor na friend wakwa mũnene mũno vyũ. Ĩĩ. Na currently, unfortunately, nũnaendie level ĩũlũ, eĩtya kĩvĩla kya ũgavana. And I think nĩ ĩvinda ya mbee vyũ ndonya kwasya, kuma ĩla Kenya yakwatie independence, to almost 60 years, vai Mũkamba waaũngama kĩvĩla kya mbunge Central Province. Mutie wa Nyamai nĩwe Thika One. Kwoou nĩwe Mũkamba ũla ũkĩte kũete ũtuti mweũ. Ĩĩ. Na twenda ũthũkũma Thika, twĩkĩe impact, nĩ kenda wĩthĩe andũ ala manaĩ vu mbeenĩ manathũkũmie ũkethĩa nũndũ twĩkĩla twĩ campaign tũkakũlw'a, "Wũkie wĩka ata we?" Ndwĩkala ũtalangĩ. Nĩenda nĩete a different nzĩa tofauti ya ũthũkũma nĩ kenda wĩthĩe andũ ma Thika ĩmona tofauti. Nĩ kenda syana ila syĩ ĩtina syũkĩte taũni, through mentorship, wĩthĩe twamatiĩa environment nzeo ya kũcampaign. Ĩĩ. Tũteũsisya vinya wa mbesa, tũteũsisya vinya wa vala umĩte family, lakini mũndũ wĩna ideas nzeo sitonya kũete development. Thank you. Nĩ asanti. Stephen, nĩ kyaũ kwĩw'a ũkwenda kwĩka mwene nthĩ wa Kangundo Fabian ũtekĩte? Asante. Masyĩtwa nĩ Stephen Mũtukũ wa Mbua, kwenda nũndũ nasya, nĩ syĩtwa ya wĩa nĩtawa Obama Junior. Na nĩnthũkũmĩte mũno na NGOs. Nĩ katika East Africa, nĩũngamĩe East Africa ta director wa East Africa wa NGOs. Na nĩndembeete ngakwata ĩvuso ya ũtembea nthĩ sya nza mbingĩ, ndimantha funding sya ũkosaidia NGOs katika East Africa. Na kĩla ĩnekaa mũno nĩ kĩndũ kĩtawa empowerment, women empowerment na youth empowerment, na kũmonia ngelekany'o ya kũchange mindset na kũseũvya biashara, nĩ kana wĩthĩe mo ene nĩmeyĩandĩka na meyĩũngamya mo ene. Twasisya Kangundo, twĩona youth yitũ nĩyaĩte mũno, na youth yitũ nĩ ĩsomu ya Kangundo, lakini mayaaĩsa ũkwata mawĩa. Makilasya mamina kĩsomo mayĩondoka maithi Nairobi, maithi ũmantha wĩa ku. Nakyo nĩkyo ĩneekũlilye, Why should we not create jobs kana to create employment in Kangundo? Kwa kũete ma factory, kwa kũete investors, NGO ila inathũkũmaa nasyo Ngai ngaete investors asu makoka maka invest nthĩnĩ ya Kangundo. Tĩkaseũvya sukulu sitũ, tĩkaseũvya ma factory maembe maitũ tĩkaketha nesa na tĩiseũvya tĩĩka ila sitawa value addition. Na kuma vu ĩndĩ syana sitũ ikwata mawĩa. Wasisya Kangundo kũi kĩw'ũ, na Kangundo nĩ one of the development ya agriculture, vala kĩla mũndũ ũtonya ũlika katika agriculture na ayĩĩma ũĩmi wake mũseo. Kũi kĩw'ũ, na mboo ila syĩkw'o iũthũkũmaa na ingĩ ona iyaaĩnzwa. Kwoou wendi wakwa nĩ kwenda kũete kĩw'ũ Kangundo, tĩlikye ũĩminĩ, andũ maĩme agriculture nĩ kana tĩ create employment vau. Asante. Na kĩu kĩyaaĩkwa nĩ mheshimiwa ũla ũtũaa vo. Wĩa wake ũla mũnene nĩ kũnengane bursary, bursary ila nĩ responsibility ya government kwĩka ũu, na government no nginya wĩthĩe nenda ĩ silikalĩ ĩla nene nĩ ya support syana nĩ kana isome. Ona education ĩnengetwe i bursary, Kangundo nĩyo naĩ nthĩ vyũ katika masomo. Na ĩyo nasya sukulu ila ithyonthe inavalũkĩte syonthe ikavalũka nũndũ wa kwĩthĩwa vai na support na vai empowerment ya stakeholders syonthe ala me vau, nĩ kana kĩsomo kĩthuthw'e kyũkĩle. Kwoou kyu kyo ngwenda ũkaete Kangundo. Nĩ mũvea. Nethĩa nũnene mũno. Tũke vala ve madam. Madam Rose, twaĩ naku ĩvinda yĩngĩ na watũelesya maũndũ kauta. O yu nũthiũkie. Wonie mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku nĩ kyaũ ũkwenda mũno, na nĩ kyaũ kĩtathũkũmĩtwe mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku? Kĩla ũkwenda kwĩka. Nĩ asante mũno nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Nyie ta nĩendete round vaa Masaku. Nĩendie round neethĩa Masaku as it is now, twĩ katika ICU. Kĩla sector yĩ katika ICU. Na nenda kwambĩĩa kana ũkya vaa Masaku nĩ mwingĩ vyũ. Ti ĩla wĩw'aa ve middle class, lower class na upper class. Vaa Masaku no ilasi ilĩ ou. Ala ngya mũno na ala mena mbesa. Kĩla noonie, naenda round, ũkya ũsu nĩ mwingĩ, na ũka affect syana sitũ, asyai, ona ũkethĩa ona security, kũi usalama. Kĩla kĩngĩ nĩthĩie, vaa Masaku, kĩsomo kĩendete nthĩ vyũ. Na kĩendete nthĩ only primary. Nĩna report kana syana sya vaa Masaku, ila syĩ university, no syo drop out. Itanengetwe kyaũ, ite na school fees. Kaunti ila ingĩ syonthe, syana sya university iendaa inengetwe bursary na government syoo. Lakini vaa Masaku, kĩsomo kĩendie nthĩ vyũ. Na nĩ kyeva kĩnene nũndũ Masaku twaĩ mbee. Lakini yu among the three nĩndo kaunti itatũ sya Ũkamba, vaa Masaku nĩyo yĩ nthĩ vyũ. Kwoou kĩsomo nĩmũkĩte ngasya mbee nene yamba kũ make sure i mbesa nĩsyasũvĩwa, corruption nĩnamina, nũndũ mbesa syo nĩsyumaa kwa national government, tũkakwata mbesa itoetie, tũka collect mindo, tũkombany'a revenue collection, mbesa itũtoetie vaa Masaku. Lakini ũkya wĩvo mwingĩ vyũ. Na ti vaa, ti county ĩmwe kana sub county ĩmwe, nĩ ta eight sub counties, ona vaa capital. Kĩla kĩngĩ kĩsomo nĩvangĩte, nũndũ nĩonie kĩendete nthĩ mũno, nĩvangĩte kana, na naneeni ũu tene, na andũ moona nĩ ta ngũĩ, nĩ ta kĩndũ kĩtatonyekana. Nasya kana nalika ovisinĩ, na mambikie ovisinĩ, kuma nursery kũvika university, public schools, twĩmanenge mana, vaĩva school fees, na nasya ona ala me katika primary na secondary, tũkamawĩa uniform, tũkamawĩa mavuku, na ndi introduce mindo feeding program. Nĩ kana wĩthĩe syana nĩtwasiendaisi, nĩsyendeew'a kũsyoka sukulu. Na tũimantha also twĩthe na ila public transport, ikatwawa sukulu vakuvĩ, ĩthĩe kwĩ kĩangasi, iyũvya nĩ sua mũno, kwĩ mbua siyĩkuĩwa. Kĩla kĩngĩ, kwĩ nzaa. Waenda kĩla vandũ, kĩla mũndũ ũkwatie vu. Na nzaa yĩ vaa Masaku yonthe. Na ĩndĩ saanĩw'a ĩ, o taselewa mbua o 3 months, o one season, ati kwĩ nzaa. Na wa imagine Egypt, ĩvinda ya Mbivilia twĩawa ĩ, myaka 7, manengiwe lĩu nthĩ nima nĩ Yoseph. Na kũya ila mindo, ila technology ya kũpreserve food. Lakini nĩmekia, kũu nĩvangĩte twĩthe na silos, tũseũvye lĩu. Nĩvangĩte also, in fact, a major thing I'm going to do nĩ kana nĩ create an employment. Nĩenda kũ devolve funds sya vaa county ya Masaku itwawe kwa ward level. Tenda syonthe, Contract tũtwae kwa ward level, na ndiĩtha na managers sya i ward level, wĩthĩe mbesa iyĩkala kĩkavũnĩ kĩmwe. Kĩla andũ meũngamĩa mbesa syoo kĩla ward, nũndũ needs sya kĩla ward, mahitaji nĩ different, nĩ specific. Yu nenda kwasya Masakũ, nyie naenda round. Madam, nenda kwasya, anĩtavya andũ ma Masakũ. Masakũ, kĩla sector yĩ katika ICU. Syonthe kũvya health. Ona kwĩ gloves. Nenda round kanenga na gloves, na yu nĩw'a waka sio syakwa, so sĩ gloves nĩsyĩvĩtwe. Na isya kĩla kĩngĩ kwasya, the only project ngwona ngwandĩwa vava, nalika ovisinĩ. Kĩndũ kĩla nĩ project nĩwa nĩkwatie nĩendeesye. Nĩona lelũ wĩva ũvandĩtwe malaa, na malaa ndina kĩw'ũ nĩ liability. Ngakĩta ũmakwana ndi open that place. I want Machakos to be an industrialized town, not even a city. Nĩkenda tũlike vau va maũndũ ma ũiiti, nũndũ nĩ kĩndũ twĩsaa kũneenanĩsya. Nĩwaweta ĩũlũ wa myaka 7 ya ngetha Mbivilianĩ, na nĩwaweta kana ũkaaka makũmbĩ ma kwia lĩu, nĩ kana mwene nthĩ wa Masakũ wĩthĩe nĩwakwata lĩu. Ũ lĩu wĩna mũvango mwaũ wa kũũmesya ethĩwa nĩ mbemba, wĩthĩe mbemba syĩvo sya kwia makũmbĩnĩ, ndũkake makũmbĩ wĩthĩe maina lĩu? Nĩwĩsĩ thĩna ũla wĩ vaa Masakũ? Matani, andũ ma Masakũ matw'ĩkĩthĩtye ĩ, lĩu ũla wĩtawa stable food, nĩw'o ũtw'ĩkĩte cash crop sya ũmantha mbesa. Nĩpangĩte kana yu maketha ũ lĩu, nũndũ makilasya maikethwa ona ũtanauma mũũndanĩ, ũkaũa na andũ maumĩte kaũnti ingĩ, makoka makatwaa kwoo. Nũndũ no vaa vethaa nzaa ti kũndũ kũngĩ. Na nzaa ĩyambĩĩo tene, na ndĩthelaa. No vaka nĩkwĩ na solution ĩ. Etha nĩmeenda lĩu, if they must sell the food, etha makata. Government ĩla tũũlika, tũkaũaa ũ lĩu, na twĩwa market value. Nũndũ matesaa throw away, maimantha mbesa, nũndũ you can't blame, nũndũ maina mbesa. Tũkaũaa tũkekĩa katika silos. Na lĩu ũsu tũi stock. Yĩla kwĩtha nzaa, nithyĩ twĩmanengae. Na yu, tũthi ndi introduce ĩ cash crop. Nĩ kana wĩthĩe kwĩ pamba, kwĩ kaawa, kwĩ sunflower, wĩthĩe syĩndũ isu nĩsyo mekũta. Lakini more so, lĩu tia nĩndwĩthaa kw'o. Yu ta maembe, naenda round, nĩendete ngethĩa ĩla kũnaĩ maembe, mwaka ũyambĩĩa. Ndiĩthĩa kĩtĩ kya maembe, na ndimea mũitũteaa mwe tũmũũĩe. Maimbĩa mũtĩ ũũ nĩ ta tee nĩwauiwe nĩ mũndũ. O mũtĩ ũyumya malaa, nĩwatewe. Na mate throw away. Na nĩnĩsĩ andũ mekĩĩte mindo factory sya maembe vaa, amwe na neighbors syakwa kwĩ Ilovi. Kwa mwei nĩmaseũvasya 2 million maembenĩ asu. Nake mũndũ witũ atete ĩembe yĩmwe, ĩkunia ndĩsĩ ĩtesawa mbesa siana ata. Na nana. Nĩũtavya Masakũ meenda atongoi. Atongoi mena ngoo yoo mamatavye, twĩna technology ĩno, twĩna concept ĩno, tũmei, ũkai, twenda ũmombania. Andũ ma Masakũ ti athũku, maiwe na atongoi. Nĩ mũvea. Yeah. Eka nĩsyoke kwaku, Kelvin. Madam Rose nĩwanena ĩũlũ wa ona vala no kwĩtha thĩna ũtethĩka town, lakini eka nĩoselelye kũlĩ vu ngũkũlye, no kwĩtha wĩ ona mũvango w'o, na no wĩtha wĩ mũvango mũseo, ndũ implement kũya Thĩka. Madam Rose nĩwaweta ĩũlũ wa ene nthĩ ma Masakũ maithoosya maembe kwa andũ ala mekũka kũthooa, ona me manini. Nũkwona kana ene nthĩ methaa mamanyĩthĩtw'e makewa atĩ ĩla ĩtawa public participation, kana eteelai maembe aa mwĩthooa, kana matesa kumana na thĩna ũla wĩ naw'o, kana ĩkũlea kũmanya? Nĩ kakũlyo kaseo kau, na nĩ ũseo kũmanya atĩ ndongoi tũsyaĩle kwĩtha itongoetye. Na kĩndũ kĩla kĩlakĩte, ona ti lasima Masakũ ve voka, ona Thĩka, ve kĩndũ kĩtawa civic education. Civic education nĩ ĩla ũtwaĩaa mwananchi ũla wa kawaida information ĩla yaĩlĩte. Ũtw'ĩke nĩ ũvoo wa ũĩmi, ũtw'ĩke nĩ ũvoo wa ũtongoi. Syĩndũ isu syonthe syĩthaa syũngamĩte katĩ kwa mũtongoi ũla wĩvo. Either MP, governor, na andũ ala angĩ onthe meka silikalĩ. Kwoou Thĩka nĩna strategy nzeo mũno vyũ. Ĩtaatũmwa nĩ mũndũ. Na nũndũ nĩ ũtongoi wakwa umanĩte na Ngai. Kyama kitũ kya ELP, the first core value nĩ Ngai. Nũndũ vai mũndũ kũũ ũtonyeka Ngai. We are trying, but God is the one who is doing it. Kwoou nĩna strategy nzeo ya 12 disciples structural administration. Na nĩna ward itano katika constituency ya Thika Town. Ila nĩ township, ve hospital ward, ve Katuanyaga, na ve Nguliba, na Kamenu, ila nene vyũ, yĩ Makongeni. Ve mũndũ ũtesĩ soko ya Makongeni, nĩ Ũkamba. But kĩndũ kĩla kĩseo kya Thika nĩ cosmopolitan. Kwĩ kabila syonthe. Kwoou vau wĩa ũla wĩvo tũũthũkũma, tũyĩũthũkũma wĩa wa Mũkamba, tũithũkũma wĩa wa Kenya. Thika is the face of Kenya. Yĩna kabila syonthe. Nĩla kũka vau nĩenda kũka na strategy ĩmwe ya kũnenga civic education. Andũ asu me katika the 12 disciples, nĩ kamitii ya andũ 12. Nĩmanenge task kĩla ward. In my first 100 days, manenge short term and long term. Nĩkĩ ngwasya ũu? Kĩla ward yĩna different requirements. Na maybe thĩna wa township tiw'o wĩ thĩna wa Katuanyaga. Nũndũ kũu nĩ mashambani, nĩ ngalĩko ya twende Masaku border. So, nĩkenda wĩthĩe nĩtũũthũkũma twĩna target. Ũndũ nasisya ala mathũkũmĩte before, mathũkũmĩte Kĩtumbo. Wathũkũma vaa town wĩkalaa, you forget about the others. Ũu nĩenda kwĩtha nĩna kĩndũ kĩtawa segmentation, kwĩkĩa wĩthĩe nĩngũvikĩa kĩla ũmwe. Na twĩthaa na meeting after every 3 months. Ve Thika Stadium yĩ vau. I meet every ward. Ngakomana na andũ ma township. Makatũnenga scorecard ya syĩndũ ila syĩkĩtwe. Na katika short term project isu, nĩtũtonya kwambĩĩa immediately. Na kĩmwe kyakyo nĩ issue ya kĩw'ũ. Nĩ kĩndũ very funny kũneena ũvoo wa kĩw'ũ Thika. Ve na mbũsĩ ilĩ, ve Chania na ve Thika River. Lakini watheea katika ward ya Katuanyaga, landless, wendete na Ngaswangu River, ve thĩna mũnene vyũ wa kĩw'ũ. Kwoou tũtonya kwĩka ata? Twĩna ideas nzeo, nĩ ideas nzeo ila syĩ katika kwĩka nĩ kuota kĩw'ũ, na tũyĩkĩa ala matangi methĩwa elevated, mokĩlĩtwe kũu mavĩvĩĩw'e. Na kĩw'ũ kyu kĩthĩaa gravity. Na nĩ possible syĩndũ isu nĩ source out, nĩ ndembete nza, na nĩ laisi, nĩ kĩvĩlanĩ kwĩtha na nafasi ya ũthiĩ ũkangamantha. Nĩ kenda wĩthĩa andũ makwata kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ is very basic. Na asyaa kwa kava sitima oka, lakini wetha ve kĩw'ũ. Very important. Kĩla kĩngĩ nĩ education. Ye nĩ mwalimũ. Na nĩnonete thĩna mwingĩ mũno vyũ. No, katika ũkavu kwa education, na kũka vale, Stephen. Yes. Nĩmũkũlye ĩkũlyo ĩĩ atĩ, nĩwaea ngewa ya boreholes, na wasya ina kĩw'ũ, na nĩngwĩw'a mwĩna mũvango wa kwĩthĩwa mũitetheesya mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku na wa Kangundo, ti vu nthĩnĩ nengĩ ndwĩtha ũtongoinĩ wa Madam Rose, kwĩthĩwa mũtonya kũketha. Wĩna mũvango mwaũ kwĩkĩĩthya kana nĩma ĩsu nĩyaĩla? Nĩ kenda kũikethiwa ya nzaa. Nĩkwatya wew'a ũndũ ngavana watũtavya. Atwĩa kana twamina ũseũvya nini ila syekĩa kĩw'ũ kũu, syekĩa lĩu. Kĩndũ kya mbee, borehole na ila syĩtawa dams, nĩ nzĩa ĩmwe mũno ya ũketha lĩu in plenty, ũkethĩa kũina thĩna lĩu. Nũndũ kĩla tũtengemeaa katika area yitũ ya Masaku nĩ mbua. Na kwaua, nĩtĩũĩma. Lakini kwaema kua, nĩ nzaa nthei. Na kyu kyo tĩenda ũtatũa kũi kũseũvya dams na kũseũvya borehole na kũimprove boreholes. Syamina ũseũvw'a, ila natembeie kũya Israeli, naendie neethĩa jangwa, desert. Na neethĩa desert andũ asu maimpotiaa mũthanga kuma kũu kwitũ, kuma kwitũ Eastern. Na maitwaa mũthanga kũya ta ũendete ta testing. Na mavikya kwĩlikwa katika greenhouse yambĩĩa kũĩmwa. Na maiseũvya kĩw'ũ, na kĩw'ũ kyonthe kĩseũvĩtw'e kĩkalikwa mĩũndanĩ, nĩ kana andũ maku maĩme, na maĩmĩte matunda ala maingĩ mũno. Yu kwoou the same concept nĩyo tĩwete Kangundo, na tĩyĩete Masaku in general. Nĩ kana wĩthĩe nĩyooka yeekĩwa tekĩa kĩw'ũ ku, na tĩyĩeneena na andũ maitũ ma Kangundo na ma Masaku, milike mũũndanĩ, maĩme. Na syana sitũ ila syĩũvundĩw'a education, syamina ũvundĩw'a agriculture, nĩyo yaĩle ũmba yĩ priority number one. Nĩ kana wĩthĩa syana isu syamanya ũĩmi mwaũ. Na iyĩka ila syĩtawa drip irrigation. Na tũyĩĩma. Kwoou tĩnda tĩna enough food ya ũstore, na ĩndĩ mayĩũa food ĩsu ĩstorewa vu. Kwenda kwĩna thĩna, ũkethĩa nĩ tĩ plow back, tĩkatũnga ĩngĩ kwa community. Na kĩu nĩkĩũmina nzaa Ũkamba vyũ. Nũndũ Ũkamba nĩtĩumĩtwe mũno. O kwesa ũtangaswa nzaa onete kw'o, wĩw'aa Ũkamba wĩ nthĩnĩ ya list ya andũ ala me nzaa. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya ELP na county na constituency ila twĩ nasyo kũamũka, na ĩndĩ kũsakũa viongozi ala matonya ũkũna wĩa ũsu, na matonya ũete kĩw'ũ. Mboo ila ineekĩiwe, ineekĩiwe nĩ ataalamu. No nasye ataalamu ala manaĩ kw'o mainaĩ ataalamu manaĩ fully qualified. Nũndũ mboo ndĩtonya ĩkĩwa na ĩyĩnzĩwa machine vaa nthĩ, na ĩkũnwa kĩw'ũ kĩ straight kĩ kĩkanyuwe na andũ. Within a very short time, machine isu syonthe niũkw'a. Na nĩw'o syĩkĩte yu ii wĩanĩ syonthe. Yu kwoou what happened? You need to lift kĩw'ũ kana wambatya matangi ĩũlũ. Na wamina ũvikya matangi ĩũlũ, andũ maindi maiflow, kĩw'ũ kĩiflow na pressure kuma vaa ĩũlũ ĩndĩ kĩithi katika community. Na community ĩkasavĩawa ĩ matangi asu, ndĩkasavĩawa ĩ direct from the borehole. Na andũ nĩmekũĩma. Kwoou ũĩmi ũsu nĩw'o tĩkwenda. Na Kĩla kĩngĩ ngwenda ĩka nĩna four module, ĩtawa four transformational module, ambao nĩyo ngwenda ũtũmĩa nĩ kana nĩete concept ya Kangundo na yũke yĩme. Kya mbee, nĩĩka kĩndũ kĩtawa group formation. Ila community maseũvasya ikundi, na ila metaa ikundi syonthe maseũvasya vamwe. Ve kĩndũ nzeũvĩtye Kangundo kĩtwa Kangundo Vikomba Network. Vikomba ĩmaanisha Village Community Banking. Na ĩsu nĩyo ngwenda yũka ũlika nĩ kana wĩthĩe nĩ umbrella ya ikundi syonthe. Na syamina ũlika vu, the other concept nĩ kũka ivundĩsya business. Nĩ kana mamina ũvundĩa business tĩilikya savings, na tamina ũlikya savings tĩilikya credit access. Nĩ kana members maitũ makove loan kuma vu. Na maithiĩ ĩndĩ makaĩme, makakũne biashara, na kwĩsĩla vu wĩthĩa wĩa wa nzaa, wĩa wa kĩla kĩndũ nĩ taveta. Na ĩndĩ tĩithi concept ya mwisho ya value addition. Na tamina ĩka value addition, nĩ expert wa market linkages. Kwoou ninyie connect ya market kuma the entire world, ũkethĩa nĩmatwaa bidhaa syoo na mathi ũthoosya. Na ĩsu yo concept ngwenda wete Kangundo nĩ kana yĩete kyeni. Kwoou wĩa wa nzaa, wĩa wa maskini, w'onthe within 5 years, tĩntha tĩminĩte, na tĩyambĩĩa ũcelebrate. Nũndũ Kangundo mbee nĩyo yaĩ one of the best agricultural constituency. No ũmũnthĩ nĩ completely dead. Yu tĩkita walk tu, tĩ survive na grace sya Ngai. Aya, nĩ mũvea. Ene nĩ kwa Madam Governor Rose. Nĩwaweta ĩũlũ wa kĩsomo kwĩthĩwa kĩ nthĩ vyũ. Nũkasya kĩendee naĩ na Masakũ yaendee nesa. Wĩna maolanĩo ma kwaĩlya kĩsomo? Ngalĩkonĩ ya kĩsomo nĩ kĩndũ kĩ laisi mũno. Nũndũ kĩla kĩũtuma kĩsomo kĩenda nthĩ, nũndũ wa ũkya. Ũkya vaa mwingĩ, nĩ mwingĩ vaa Masakũ. Na kana kathĩnĩte mũsyĩ, ona kaenda sukulu kayĩsa concentrate. Kwoou kĩla nĩvangĩte talika silikalĩnĩ, kuma all public mindo ila sya public, kuma nursery kũvika university, twĩmanenge free education. Vate kũĩva school fees, na twĩmane mavuku, tĩmaĩwĩe uniform, na twĩmane transport nũndũ wa distances. Nĩnonete ii mindo, ii sukulu syĩ o vaasanga, ĩngĩ na nĩ kũvyũ mũno na ĩngĩ kũyua. Na tũisyoka tũmanenge lĩu, food program. Yu syana wona weku na ĩ environment ya sukulu, tũi make sure nĩ, nũndũ ĩnaendie round, syonthe mbingĩ, no mũthanga, ona vai cement. Na ballast iseũvĩaw'a kũ Masakũ, mũthanga wĩ Masakũ, factory syonthe sya cement syĩ Masakũ. At least ona ethĩwa tũyĩkĩa ceramic, tũsyĩkĩe kyaũ? Mindo cemented floor, ĩ wĩthĩe kwĩna simiti. Yu twee kũu, twĩ mafolo makamina university, ala meũthi university. Na maenda university still tũimaĩvĩa. Yu kĩla important kĩngĩ kĩna thĩna mũno, nũndũ mekile mamina kũiwĩa. Kwoou mũndũ asya, "Nĩendee ngamine university," na ala meũkũ ĩtina mayasoma. Weethĩa ona masyai nĩmakw'ĩte ngoo, nũndũ esomethya kana ka mbee, ka kelĩ, ka katatũ, na tw'onthe tũimũsyokea. Na tũminĩte school, tũimũsyokea yu, anatũnengaa fees, yu etũnenge kyaũ pocket money. Na kĩu kyo ĩetete unemployment na mũngũka. Nona ũla mũtĩtawa mũngũka na kalũvu. Kyang'aa, waenda round, kuma kwakya saa 2, saa 1, kũvika wĩoo, aũme, yu ona ndikwasya yu nĩ youth. Andũ aima mekalĩte ungu wa mĩtĩ, kũu along the road, and kũu mindo shopping centers, na mbene nona wamasisya nĩmathĩnĩte vyũ. Ona kũthamba nĩ methamba na kyaũ na kũi kĩw'ũ. Ũkaisya aũme ma vaa Masakũ, ve generation yĩ vathũku vyũ. Ona tamasomethya, no mpaka tũmanthe ũndũ twĩka. Kĩla kĩngĩ nĩenda, kĩla ward, kana sub county, if possible, syavika ward, nĩthe na technical institutions. Nĩ kana wĩthĩe, there are some people, ona wetha mai university, they are talented. Wĩthĩe nĩmanewe skills ta plumbing, electrical, na that kind of thing. Wĩthĩe ta maingenji. Na tondũ nĩ planĩte twake masukulu, twongele masukulu na twĩaka mindo hospitals, makaingenjiwa ku na ta devolve i mindo, i functions na contracts na tenders, makakwataa wĩa kwa ward yoo. Na that way, tũketha insecurity yathela, syana ii niuma mũngũka, ona you can't imagine, nĩnakomanie na iveti 700 group ĩmwe. Iveti 70, 750. Na ti iveti ngũũ. Vai kĩveti kĩito, ona kĩmwe. Ona kĩmwe. Yeah. Maũkĩa thĩna ĩmwe. Manambĩie iveti, inambĩie twĩkie ũsyaa vaa Masakũ. Na soon, tũketha nola thĩna ũnaĩ Kiambu. Wethĩa sukulu nĩ mbake, na vai syana sya ũtwaa sukulu. Inambĩie nĩ frustrated nũndũ ĩ, aũme moo mathĩnĩte, ona mayenda kwĩnũka. Na makasyoka makakua kĩw'ũ no mũongo, ũkamesya woo. Na wĩsĩ mũndũ e mũito, ena mũongo ũkwalya, ve thĩna. Kwoou mambĩa, "Madam, tũtetheesye nũndũ ithyĩ twaisye tũisya." Nĩwĩsĩ nĩtũ affectwa vaa Masakũ ĩthĩ population vaa nĩyaenda nthĩ. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Kwoou schools na KMTCs, nasyo nĩtũkwongela nũndũ ĩ, na tũitwaa katika ila sub counties syĩ naku, kũya kũasanga. Nũndũ naenda katika hospitals, kwĩna shortage. Yet, Masakũ, twĩ aathime mũno nũndũ twĩ na human resource. Andũ nĩ aingĩ vyũ, andũ menda ũsoma, menda ũthũkũma, lakini malakĩte opportunities. Nũndũ, o ũndũ mheshimiwa waneena, asya, "You must come with the civic education, na you must come as a leader." Ũka ta leader. Na ũka ta leader ĩ, ũkonania, ũkonia andũ mwelekeo. Yu ũka ta leader we mbesa no kwĩkĩa mũvukonĩ na no myself, you are wĩkĩta ũnengane ĩ, ila syĩtawa private service. Yu nĩwe wĩnenge service. Na ũandĩkĩtwe na andũ aa ũnengane public service. Nona kĩndũ kĩu nĩ kĩthũku? Nĩtavya andũ ma Masakũ maamũke. Nũndũ ĩ, ti kũseo. Ti kũseo. Twĩ vau ndiũkũlya, nĩwaweta ĩũlũ wa kĩsomo kya mana kuma nursery mpaka university. Yeah. Nĩ kwasya kana sukulu sya primary sya mũsingi nĩsyambĩĩsye kũĩva fees? Nĩsyambĩĩsye kũĩva ndĩvi ya sukulu, kĩsomo kya mana? Nĩũtavya ĩ, ĩla nambĩĩe kũweta ũvoo wa kĩsomo kya mana, kĩla mũndũ onaa ta joke, eh? Lakini ona nĩwĩw'ĩte ũla ũkwĩtĩa kĩvĩla kya president, onake neew'e yu ayasya, na nyie ndiĩw'ĩte, aiwe na ndionete manifesto yake, aĩtye kũketha free education vaa Kenya. Na nyie naĩtye, vaa Masakũ, ĩketha free education. Neewa ti education, ti devolved na that kind of thing, ĩvinda twaĩ na debate vaa ya Kimindo, KBC. Lakini nasya, nĩ possible. Na nĩwĩsĩ kĩtumi nĩ kyaũ? Mbesa syĩvo itoetye. Twanewe nĩ national government 12 billion. Tũka tũi collect vaa Masakũ per month, 1.5 billion per month. Isu nĩ 30 billion. Kwa ndavye na twĩna eight sub counties. Ona tũkasya kĩla mindo sub county tũkamĩnenga 1 billion. Na twĩtha na andũ managers, nũndũ no mpaka tũminane na ũng'ei. Na ĩla corruption. Na mbesa ithi vala syaĩle. Nĩ ũtavya Masakũ population yayo nĩ just one point something million. Mbesa isu ona tũyimina. Nĩ mbingĩ. It is possible, it can be done. Na ndũ need rocket science. You need mũndũ ĩ, wĩna ngoo ya andũ ma Masakũ. Na nyie ndiũneena ũvoo wa Ũkamba. By the way, nyie ndineenaa siasa sya Ũkamba. Nĩneenaa sya Masakũ nũndũ ĩ, ona wenda Mount Kenya, vai mũndũ wa Kirinyaga ũinterfere na politics sya Nyandarua. Vai mũndũ wa Laikipia ũinterfere na politics sya Kiambu. Kiambu na Murang'a nĩmakwatanĩte ũu. Wewe ĩkala kwenyu, lakini twoka umbrella vaa ũlũ, twĩ Mount Kenya. Twĩmĩte kyaũ? Mount Kenya. Nĩ andũ vaa Masakũ, mũngwate kw'oko, Masakũ yitũ tũkĩlye, namo ma Kitui mayũkĩlya yoo, na ma Makueni mokĩlye yoo, na ĩndĩ twoka tũka Lower Eastern, Akamba, twĩna vinya. Vai maana mũtũi waku ena malĩ, naku wĩna ngya, na tũendaa mũkutano vaa tũyasya ĩ, twĩ atũi. Naku ũkomie ũte na lĩu wĩna nzaa. Nake akomie ena lĩu mwingĩ. Twĩenda twĩthe twĩ anene. Nyie naĩtye vaa andũ ma Masakũ, we can make it. Na mbesa sitũ, by the way, ũka combine mbesa sila twĩ vaa nasyo vaa Masakũ, nĩ mbingĩ kũsinda Kitui na Makueni combined. Waisye katika Kenya national, I mean, the national government, Kenya, vaa Kenya, the 47 counties. Number one ila yĩ mbesa mbingĩ nĩ Nairobi. Namba ilĩ nĩ Kiambu. Namba itatũ nĩ va? Masakũ. Lakini ũkyũla wĩ va Masakũ? Ũyaona? Ah, ĩ mbesa siendaa va? Nĩenda nĩmanye siendaa va? Nĩtũminĩa na vau tũtavye ĩ mbesa. Kelvin, tũete masani na masembete mũno, tũtialya ndatĩka nini vyũ. Wete ũndũ wa kĩsomo, mĩtũkĩ kwa mĩtũkĩ. Nyie ndiasya ũvoo wa Thika kĩsomo. Vai kĩndũ kĩseo ta kĩsomo. Vau mbikĩte ũmũnthĩ mbikĩtwe kĩsomo. Na keka ti kĩsomo, kusema ukweli, kĩla nĩ vaa studio ũmũnthĩ, Faith. Na nyie kĩndũ kĩla ngwenda ũtia katika youth, Thika na Kenya kigenerally. Na nĩ mwalimũ, nĩ kũ make sure nĩtwaete environment ya kĩla kana konthe kethe kena uwezo wa ũsoma. Na nĩasya ata, katika ĩla structure yakwa ya 12 disciples, andũ asu 12 nĩ ma choose from the church mpaka disability. Youth yĩvo, iveti syĩvo na kĩla mũndũ evo. Then, Vau veĩtha vena system ya ata chief nĩmwĩkĩa ku nthĩnĩ. Nĩ kenda wĩthĩe ĩla issue ya bursary. Ti kwendaa kwa chief ũkamwonge nĩ kenda ũsainie form. Nĩenda kũeta different system ya kana andũ asu 12, nĩenda maninge a checklist ya syana ila syĩ secondary school syĩ need bursary. Kĩla ward, ala me tertiary colleges, ti middle class colleges ta Amboseli, Jordan, those colleges, TIPS, na university ila syĩ Thika. Kiambu universities mbingĩ mũno vyũ. But within Thika Town constituency, Mount Kenya nĩyo yĩvo. Na ĩsu nĩvo nasomethasya. Na nĩnonete thĩna mwingĩ wa syana. Ona ngithi yatha nĩ specific. Ndeũkwĩtha nĩ specific kwa kabila. Syana mbingĩ inaleaa ĩka mĩtiani ĩkakuwa discontinue nũndũ wa fees. 12,000. Kana ka mũkamba kakethĩa kaĩka mũtiani. Kana kakadefer three times nũndũ wa 12,000. Yĩtha ĩmini ata? Mũsyĩ ve thĩna mwingĩ mũno vyũ. Etha mũsyĩ ũsu ndaĩva 12,000, ve thĩna mũnene mũno vyũ. Na ũyĩthĩa saa ingĩ ve thĩna. Na kana we ũkeka. Nyie nĩ mwalimũ nĩnzomethya syana itatũ University ya Mount Kenya. Degree ilĩ na diploma. Ite relatives. Kamwe ndinengane example Nzioki, nĩ kelĩtu kathũkũmaa kwakwa. And today she's working at Mount Kenya University. She has a diploma, na ena wĩa. Na ĩka ti kĩsomo, neneeyu nakĩie, nũndũ nyie nĩũngamĩtwe kĩsomo vau. Vetha vata idu. Kwoou kĩla nĩ nakyo kĩnene vyũ, nĩ ũ make sure kana syana nĩsyakwata bursary enough. Na kĩla ngwasya nũndũ wa kwĩtha andũ mayĩsĩ nĩ mbesa nene nĩnengawa. Ndisyoka ĩtina vanini, 2013, Thika Town Constituency yanengawa 98 million financial year sya CDF. Yambata the incumbent ũla ũkuma yu Jango ambĩĩe na 105 million per financial year. Yu ĩvikĩte 138 million. Mbesa isu, vai mũndũ ũtũnengaa quantifiable statistics sya inenganĩtwe bursary ata. Lakini nĩenda kũete uwazi, nĩwe ndikwĩa nĩngũnengana kĩndũ kĩtawa civic education. Nĩenda kũete uwazi, nĩmanye ward ya township ĩna syana siana. Na tũkanengana bursary siana. Nĩ kana tũkĩthĩa tũnenga syana ii bursary 2,000. 2,000 ti fees. Na ala mananengana nĩnĩsyaĩĩsye mũno na ngethukĩĩsya. Bursary ingĩ nĩnganawa petrol station. Ata mheshimiwa twĩ ndũũ nĩmũkũnĩa simũ nĩmwĩe mheshimiwa, ĩla form yaku ndwĩsĩ vaa petrol station, nĩmũnenga 30,000. Na kana ka mũndũ ũla ũte connected na mheshimiwa, kainengwa 2,000 generally. Na mwĩthi mwaĩtye nũseo mũno vyũ nũndũ nanengwa 2,000. That is not enough. Nĩenda kũete kĩndũ kĩtawa transparency, nĩete uwazi katika ũnenga syana education. Na vala vatonyeka, tũyongela fund, nĩenda kũka na Nyamai fund ya ũtethya syana isome. Na nĩsĩ nĩ possible kuma nza, I can lobby and get more funds from outside. Ĩĩ, na wĩthĩa syana syasoma nesa. Nĩ mũvea, nũndũ nĩona masaa mathela tũendee na kũmina. Nenda ũsoma maũtũmani o manini, na ĩndĩ ndeto ya mũthya yuma kũla mwĩ. Aha, congratulations Madam Rose kwa kuona umaskini wa Machakos. Umeongea kama kiongozi, emea vau, tuko pamoja. Ve ũngĩ waĩtye, Mũtongoi TV kwa kũlya mheshimiwa, kaĩ twaambĩĩiw'e kũtavw'a ũu kuma tene onake etw'ĩka oou kana? Ve ũngĩ waĩtye, kethĩa atongoi asu mũno no imea mena mawoni maseo kwa mwene nthĩ, lakini maikethĩwe atongoi ma kũvangwa malika ivĩlanĩ maitethya mwene nthĩ. Manifesto syoo nĩmekũelesya nesa ta sya Ruto na ĩsu nĩ ya asava mũno. Na ĩndĩ gavana wa Masakũ aweta skills namanya ũkanenga wĩa wa walimũ, tondũ nye nĩ na inengo mbingĩ, maũtũmani nĩ maingĩ na nĩ mũvea mũno, mũsyaĩĩsya. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya twĩmina. Asante mũno kwa mũsyaĩĩsya, nĩngũmũkũlya Kangundo constituency nĩkwenda kĩongozi. Laundi ĩĩ ndĩenda politician, yenda kĩongozi ũla ũtonya ũngamĩa Kangundo. Na Obama Junior kana Stephen Mũtuku Wambua evo, ena experience mbingĩ mũno ya katika international na kũthũkũma na ma NGO, na nũkũko transform Kangundo. Na kwoou kĩla ngwenda nĩenda nĩ target youth mũno, na ndi target ikundi syonthe sya amama na ikundi syonthe sya youth na sya aũme, nĩ kana twĩke kĩla kĩĩtwa job creation. Na nũndũ Kenya nĩtũneenete ũvoo wa job creation mũno, Second nini? Second ya mwiso, kĩla ngwenda kwĩka nĩenda ũsisya kĩla kĩsomo taetewe. Na kĩsomo kyu ngavana amina ũtũnenga kĩla kĩsomo. Syana sitũ sya taisomethya, tĩyenda ingĩ ikaandĩkwe. Tĩenda ingĩ ika create employment, i create wĩa, i create makambuni, nĩ kana siandĩke angĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtaseũvya wĩa ithyonthe vandũ va ũtengemea only one institution. Kwoou kĩu nĩkyo ngwenda wete Kangundo, na nĩnĩsĩ kĩũshaini manenga opportunity isu nĩũngamĩe Kangundo. Asante. Kwoou wetya kura ya mwene. Kwoou, yes. Kelvin, ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Asante sana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi. TV, na nĩ mũvea mũno Faith nũndũ wa ũtũthokya. Nyie nĩenda ĩ andũ ma Thika Town Constituency. Mbaĩ syonthe, Akamba mevo na twĩ kwĩ mũsyĩ. Nĩmũkũlya mũkũnĩe Nyamai kula. Nũndũ nĩ na ũtongoi wĩanĩĩte kũete tofauti. Kĩndũ kĩla nonete Thika kĩ lack nĩ mũtongoi, ti politician. Kĩla kĩnasyo vau nĩ politicians. Andũ mokaa kwathana. Na twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthĩwa andũ mokaa makathana. Na ĩndĩ wĩw'a message wewa atĩĩ, twĩkwatye mayĩĩkala ta asu angĩ. Ĩla twĩ ground twĩĩtwe, ve thĩna mũnene vyũ. Inyuĩ mũkeeka ata? Kĩu kĩna thĩna mũnene, na ĩndĩ twenda create difference. Mwanenga nafasi ya ũmũthũkũma Thika. Nĩete difference nĩ kenda wĩthĩe mũndũ ũla ũngĩ ũka ũla wĩa ũithelaa. Ũla ũkaũni akaethĩa muti ndaasa syeekĩiwe Nyamai. Ĩĩ. Ũtatonya nĩ kenda andũ ma Thika matetheke. Asante. Ũu nĩmũvoya kĩ matukũ 9 mwei wa 8, mwamũke tene vyũ mũkũnĩe Nyamai kula, na twĩambĩa celebration. Immediately, ndiye 100 days. Asante. Kwambĩĩa wĩa. Ĩĩ. Immediately. Thank you very much. Ngai amwathime. Asante. Ũka kwaku, Madam Governor. Ve mũndũ wakũlya atĩ, mũkunĩke wĩvike ndĩ. Tũtũnenga ndeto yaku. So, ũsu mũkunĩke wĩvike ndĩ. Nĩenda kwasya nĩ asante mũno Mũtongoi TV. Nĩenda kũtavya andũ ma Masakũ nye ndi project ya mũndũ. Ndi asset ya mũndũ. Nĩ project ya andũ ma Masakũ. Ninyie mwĩndavasya ũndũ tũgũanĩa mbesa, ũndũ tũitwaĩa paaya wodinĩ. Kwoou vau manyai, vai mũndũ ũndũmĩte. Kĩla kĩngĩ, nĩenda ũmũtavya kana twĩ na thĩna mwingĩ. Na mwaema ũngwata opportunity, nĩenda mũngwate nĩtw'ĩke mũndũ mũka wa mbee kũtw'ĩka ngavana vaa Masakũ, na deputy wakwa nĩ mũndũ mũka, na nĩewe mũikakie, we are not coming as slay queens. Tũkĩte ta aka serious, nĩũkĩte ta mũndũ mũka serious, numĩte katika sector ya business. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩtavya ala competitors sitũ. Nĩneew'a woo nũkĩte Ilovi, numĩte Ilovi nũkĩte, mavalũkangĩtye poster syakwa, billboards makavalũkasya, na kyu nĩmatavya twĩke siasa ĩ sya andũ mena heshima, na andũ mena kĩkĩo o maikĩa Ngai nũndũ ĩ, vai maana ya kũvalũkya syĩndũ sya mũndũ. Na twĩawa ndũkakũsye mindo mboda ya neighbor waku. Ĩĩ. Nũndũ nzoka no ĩkũũme. Kwoou ndũkatate kũkwata syĩndũ sya mũndũ. Tũkombitie ta andũ tũtekũanĩa kĩvĩla nũndũ andũ ma Masakũ makanyuva ũla mekwenda. Ĩĩ. Na manyuva ũla wĩlika, akaũngamĩa kĩla mũndũ. Kwoou nĩenda kwasya, ala mekwĩ kũu, nyie nĩnamaekea, lakini tondũ syĩndũ syakwa nyie ndina vinya ũla mbesa ila andũ me nasyo mbingĩ, ĩĩ, nĩvoyeaa kĩla ĩvinda. Ona ngalĩ ila syũi saa 8 sya ũtukũ nĩnatavw'a namba syasyo. Ĩĩ. Na meũka na andũ nyanya makoka ũkua. Nĩmĩa in the name of Jesus, namarelease kwa Ngai na masũvĩe kw'oko ku Ngai ndakakũmetse. Nĩenda mũmanye, love your neighbor o ũndũ wĩyendete. Ĩĩ. Na nyie ndina thĩna na mũndũ. Tũthũkũmei. Na kĩvĩla kĩa andũ ma Masakũ nĩtũkwosa ngwatĩi kw'oko nũndũ ĩmũthĩnĩte mũno. Na mũimanya nyie nũkĩte nũndũ wa thĩna ũla nonie vaa Masakũ. Asante. Natwasya Mũkunĩke ngũmũtwaa nũndũ nĩ ngavana na ninyie constituent ya Mũkunĩke kwoou. Ngavana yĩyũmbanĩtye tĩku. Nĩ mũvea. Ĩĩ. Ĩtiwe nĩ maasi. Ĩĩ, ĩĩ, asante mũno nũndũ wa kũka na kwĩthĩwa na ũneenany'a. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ twetewe nĩ kyama kya ELP, vala twĩ nake gavana, kana ũla ũkwĩte kĩvĩla kya ũgavana wa kaunti ya Masakũ, Rose Museo, na Kevin eĩtwa kĩvĩla kya Thika, na Stephen eĩtwa kĩvĩla kya Kangundo. Na ĩndĩ tũkumana mwendonĩ, kana nĩsyavika saa 3 ngũnengeleelye vilingi wa mũvoo. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye.